Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabam 9, karian 32 khou rui 38. Mipu nei tei tat dat kan khou, ravsic gutmei latsa thay makmei ganv khat ta Jisu daeng khou nduangc gang khwan e. Kumna ravsic ta tei nthau galou pwkhou, latsa thay bammeipu tei sa dat the, Meic kangdai tei ngakna, Israel khou mi kumhmei hei pat zat mak he, twna sa the. Tiki, ravsic guay kaipouc ngamv khou rui kamei rui ravsic nunc ta nthau pat tu de, twna Pharisimei nunc rui sa the. Jisu kaidai guay khatni nam guay khou tatliklou khwan e. Kamei kaniw tuang synagogue guay khou nchamlouna guangcdic tuang gaychamv dinclou khwan e. Akhatni ravpuat phungmei khatni nawmei nunc ta tigaylou khwan the. Kamei rui meic kangdai ta tei how pwkhou, kaniw ta ningam mak khe. Kalam thu, gaengloumei makmei lauziu nunc kumna, kaniw lak the khatni ramh swlou khang thay mak khe. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, Lau tai khang thu gay the tiki, tai nimei mei thu raw e. Hei zaeng rui lau taimei nunc laupuk khou ndiulou khang, laupou khou nei o. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na asei hei salou e, Lau tai khang thu gayna nai the, tiki tai nimei thu meic raw the. Hei zaeng rui lau taimei nunc laupuk khou ndiulou khang, laupou khou nei tho, twna kamei rui salou the. Kaipouc Jisu Khrista tuang laupuk khou taanvmei nunc, katuang drakha laupuk khou taanvna ruaina bammei nunc adih sangay cho? Tabui cho tiki, lau taimei nunc hei kaniw guay hei Ravguangc tuang gaychamv phungmei nunc e. Ravguangc laupuk khou taanv taanvmei nunc e. Kummei zaeng khou rui kathun rouloumei khatni kathay taimei maansei kaguay tei Ravguangc khang rui taanv bam tuang e. Kaniw guay rui na kat pana, akhatni lungning gutna, gaychamv dincna, gaychamv tei sasuanna meic nunc khou dincdauh bammei tei charynmei tuang, gay kanmei tuang Ravguangc lau taanv hei maansei guay khou taanv bam tuang e. Aniu guay rui na gaychamv dinc ti mak ge thei, maan kanimei bumaengc azuh nai e. Maansei azuh hei maan puni the. Ravguangc gaychamv chulou mak ge thei, katuang guangcdic tuang gaychamv dinclou mak ge thei, paap khou kai ngam puni the. Ravpuat phungmei khatni nawmei nunc ta tigayloumei ni gaychamv kha rui de. Gaychamv hei kagun nai kanmei, Ravguangc latkaeng hei ring bammei, Ravguangc latkaeng khatni kangamdai kanmei tuang latkaeng rui na dincdauh pui ganv khou ravsic azuh ni thau pat ngam puni. Hei kan Poubauhmei Jisu Khrista na Ravguangc lat tei piu lana, Kapu lat tei piu lana, ravsic guay ta nthau pat pui ganv khou hei, meic nunc rui na kaniw khou sa e, Israel khou mi kumhmei hei pat zat mak he. Tiki Pharisimei nunc rui na ndena, malana, ravsic guay kaipouc ngamv khou rui kamei rui na ravsic nunc ta nthau pat tuang de twna Jisu Khrista ta laalou mak ge. Nziandiangmei guay thiu, aniu Khristian panty khou ni, Khristian sw sw laki, ravkai guang laki, sacrament laa laki, Ravguangc ngamv ta thay mak bam khou ni na e. Ravguangc ngamv ta thay makmei ni azuh nai e. Samei kiu thu, aniu rana tuang panty, lungmei tuang panty hei thay than khang nai e, matat khang nai e. Tabui chaeng khou tat ti thei Ravguangc rui chwnmei khou tat puni bo? Tabui bam khou tat ti thei gaymei chaeng khou tatlou puni bo? Ki Pharisimei nunc guay rui na kaniw guay ningting the, ramh thay the, Bible thay the, tw bam sini Messiah kaipouc guangmei ta kamei rui na, kaniw guay rui na thaylou mak khwan e. Tiki meic nunc, meic kangdai tw rui na, kaniw guay thu icham chammei maansei nunc, lau taanvmei maansei nunc de tiki, kaipouc Jisu Khrista tuang ngamv ta howlou e. Latsa thay makmei ravsic gunmeipu ta Jisu Khrista tigaylou kan the. tigaylou kanmei tang khou tei aniu guay kang khat ruina angak, kang khat ruina malamei tuang khou howlou kan e. Aniu guay malamei tuang group khou kazauh bam tu ni, kummei thei Jisu Khrista tuang ngamv ta zauclouna angak bam tu ni, Jisu Khrista tuang gaychamv tei dinc khang aniu guay lungning ding thena cho? Laupuk hei thu minna bam the, tai khang thu gayna nai the tiki, tai nimei maansei rav e. Hei zaeng rui lau taimei nunc nai gay khang, laupuk khou ndiulou khang, laupou khou nai khou, nziandiakmei guay thiu asei hei aniu guay ruina phuamling khou kat patmei maansei nai kandiu khang kalum khou, aniu guay tuang phuamling khou catechist nunc, lungning gunna phuamling khou rui taanvmei maansei cha pat gay khang, father sister nunc lungning gunna nthanna, Ravguangc guangcdic khang rui, Ravguangc tuang gaychamv khang rui twna kat patmei maansei gay khang aniu kalum khou, Ravguangc khou nai khou kummei thei, ta nimei rui nimei maansei hei pat gay puni de, pat bammei khou rui bu khit kakhitna nai puni de. Nziandiakmei guay thiu, kinglou bammei kaguay khou lungning gaymei, nchuzaenghmei, diu gaymei gaymei kaipouc ruina katuang gaychamv tingmei pum, aniu tuang taanv rui, aniu tuang lasa rui ndauhmei tuang lungning tiilou diu khang katiuloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.